Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiada kata yang patut kita ucapkan melainkan ucapan puji beserta syukur tiang pelungguh sami. Puji syukur nike kulenjok Deside Allah Subhanahu wa taala, saq sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami pulih hadir leq kelemaq niki. Tentu guna kita sama-sama pite boyaq ridwan Allah, tengiring pite boyaq perumbuq nilai ibadah, jari sangun untuk menghadap, mengharap ridha Allah suhan saq ninggal dunia. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami mangkin tican jari dengan saq tekun istiqomah dalam kebagusan, tekun istiqomah menjalankan segala macam perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran, hingga pada akhirnya kita nanti mendapatkan predikat mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, adeq mauq bae pengakuan dari Sida Allah Subhanahu wa taala, pengakuan dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jari umat dan berhak mendapatkan syafaat beliau eraq leq jelo kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, sesuai dengan napi siq doan Al-Maghfurlah Maulana Syekh. Leq tiap akhir doa beliau, adeq selaput niki tame dalam sorga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak terasa bahwa leq jelo niki adalah merupakan akhir-akhir daripada bulan Zulkaidah. Kari semendaq tiaq tame dalam bulan Zulhijjah. Di dalam bulan Zulhijjah niki salah sopoq bulan yang dikatakan, yang dijelaskan di dalam ayat Al-Quran bahwa araq empat bulan yang disebut dengan bulan haram. Antara lain, yakni bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah, Muharram, bareng bulan napi? Napi jamaah? Yakni bulan Rajab. Nah, niki yang disebut dengan bulan haram, bulan yang dimuliakan. Alhamdulillah, pelungguh sami berturut-turut berada pada bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah. Dan di bulan Zulhijjah niki diwajibkan atau ye taoq dengan menjalankan ibadah haji. Ya, ibadah haji yang tiap tahun dilaksanakan mulai yang dikatakan bulan haram niki adalah bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah. Mudah-mudahan terus berharap, walaupun pada zahirnya tiang pelungguh sami niki umur berumbuq, laguq namun pada hakikat kesempatan tiang irup leq dunia semakin berkurang. Usia ente bertambah, laguq hakikat jatah irup leq dunia semakin berkurang. Untuk nika, adeq saq ndeq termasuk dengan rugi, silaq tengiring manfaatang waktu, kesempatan, waktu, saat, jelo, minggu, bulan, taun niki, sise seumur teniki, tengiring manfaatang dengan sebagus-bagusnya, dengan adeq saq setiap gerak-gerik ucapan niki bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala serta diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun mangkin araq acara nggih, tengiring ngaji julu semendaq, supaya tiap Ahad niki ketika ada kesempatan dan doang kita lewati dengan menuntut ilmu. Kita lanjut dengan kitab hadis Mukhtarul Hadis. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami sampun membahas hadis yang ke-742. Mangkin tengiring lanjut hadis Baginda Rasul, yakni 743. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طوبى للسابقين إلى ظل الله، الذين إذا أعطوا الحق قبلوه، وإذا سئلوه بذلوه، والذين يحكمون للناس كحكمهم لأنفسهم. Jadi manik Baginda Rasul niki asbabul wurud, sebab ampun bebasa Rasulullah hadis niki, yakni laeq waktu saq beliau berdakwah, menyiarkan agama Islam pertama kali tentang keistimewaan para sahabat yang menerima tentang kebenaran Islam. Tapi basen Baginda Rasul, "Tuba lissabiqin." Alangkah beruntung dengan-dengan saq uleq awal, yang lebih dahulu, ila zillillah, mendapat naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi para sahabat saq awal menerima Rasulullah tentang kebenaran Islam, langsung bebasa kena, "Oh, alangkah beruntung dengan-dengan saq paling julu mendapat naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Alladzina idza u'tul haqqa qabiluh. Yakni dengan-dengan saq apabila tejelasang, tebeng ajaran tentang kebenaran, al-haqqa, kebenaran, qabiluhu, dia terima. Nah, laguq tiang pelungguh sami niki walaupun saq ndeq wah bedait kanca Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah, dikatakan bahwa umat yang paling hebat. Walaupun sande wah serioqang Baginda Rasul, bedait kance Baginda Rasul, laguq keimanan terhadap Baginda Rasul luar biasa. Ketimbang para, lamun sahabat, ya tentu karena beliau beriman dikatakan sahabat. Ketimbang orang-orang yang dulu bedait kance Baginda Rasul, diajarkan tentang kebenaran Islam, ndeq mele terima, rugi. Padahal ie irup leq zaman Baginda Rasul. Laguq ndeq mele beriman, ndeq teparan aran sahabat. Jamaah. Saq aran sahabat bedait leq zaman Baginda Rasul, menerima ajaran beliau, sahabat aran. Laguq walaupun saq bedait leq zaman Baginda Rasul, laguq ie tetep jari dengan kafir, ndeq beriman, ndeq termasuk sahabat Rasul. Nah, niki ya beda. Nah, orang-orang yang tidak mendapatkan petunjuk, walaupun saq bedait kance Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq mule ndeq mele beriman, jaq tetep dalam keadaan kekafiran. Contoh, amaq saiq sendiri Baginda Rasul. Ndeq mele. Sai? Abu Jahal, Abu Lahab. Bahkan justru Abu Jahal, Abu Lahab niki memerangi, memusuhi Baginda Rasul. Padahal ie betetangga. Coba saq wah lumbar Mekah, antara Maulid Rasul taun saq telahirang Baginda Rasul, gedeng Rasulullah kance gedeng Abu Jahal niki, gedeng. Balen Abu Jahal niki ndeq naraq jarak. Betetangga. Mun tang gitaq, ternyata leq onos balen Abu Jahal niki tepiaq jari WC. WC sin tepiaq, di tie taoqn tepoloq kursi-kursi roda nu. Ya, petang tebaran tan, ie wah bekas balen Abu Jahal. Coba saq ngengat, mun basen ite te ya timuq wah. Ie taoq gedeng Rasulullah. Laguq saq mule ndeq mauq petunjuk, dia tidak beriman. Menjadi isi neraka. Nah, niki. Ya ampun, tiang pelungguh sami niki wah taq teramalang siq Baginda Rasul, araq umat saq paling siq kangen. Eraq ie kance leq dalem surge, sampai-sampai di akhir hayat beliau katakan, "Mbe ie keluarge, mbe ie keluarge?" Mas. Salah sopoq sahabat Rasul, "Ya Rasulullah, kan ni doang taoq keluarge. Niki Siti Fatimah, niki Sayyidina Ali, niki taoq Umar, Usman, niki ya taoq Hasan Husain." Mas, ondeq. Saq muq kepite umat saq lahir akhir zaman, ndeqn wah bedait kance aku, laguq tetep dia beriman dan menjalankan sunnah-sunnahku. Tiang pelungguh sami kene. Wah taq teramalang, mu ie saq muq kerinduang base. Ie saq muq kerinduang, ie kance eraq leq dalem surge. Alhamdulillah, kuat dan berselawat, mengimani Rasulullah, mu segera keno endeq temauq tiket dari beliau tentang berhak mendapatkan surga bighairi hisab. Mudah-mudahan jamaah sekalian. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, niki sin torop sahabat saq beriman lebih julu aran as-sabiqunal awwalun aran. Dalam Al-Quran niki, dengan para sahabat yang paling julun beriman, termasuk dengan beruntung. Dateng, tejelasang tentang kebenaran, dia terima. Wa idza su'iluhu badzaluhu. Apabila tetunasin tentang kebenaran, nasihat tentang kebenaran, dia memberikan. Niki wah para sahabat niki. Mbe ie, walladzina yahkumuna linnasi hukmihim li anfusihim. Endah dengan-dengan saq berhukum, menetapkan suatu hukum, ndeq pilih kasih, ndeq ketaon aran keluarga, ndeq ketaon aran sahabat, kalau kaitan tentang hukum, anden haram, tetap haram. Anden halal, tetap halal. Anden ndeq kanggo, tetap katakan ndeq kanggo. Nah, itulah ndeq bina maraq misal nie saq tetep pang din hukum. Berhukum jok dengan lain, padan dan berhukum leq diriq mesaq. Artinya, tidak pilih kasih. Nah, niki dengan-dengan saq mauq perlindungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eraq leq jelo kiamat. Hadis yang ke-745. Tuba liman bata hajja wa asbaha ghaziyan, rajulun masturun dzu iyalin, muta'affifun qani'un bil yasiri minad dunya, yadkhulu alaihim dahikan wa yakhruju minhum dahikan, fawalladzi nafsi biyadihi. No. Nijaq hadis tentang berembe kelebihan dengan bedoe tanggungan lueq, bedoe nanak lueq, bedoe keluarga lueq, laguq tetep bertanggung jawab. Termasuk dengan beruntung. Napi basen Baginda Rasul, "Tuba liman bata hajjan." Alangkah beruntung dengan-dengan saq kemalem semakan gawe haji. Semakan gawe haji. Wa asbaha ghazian. Yang niti ibaratan kelemaq ndeq bina maraq ruen tentara saq lalo perang. Rajulun masturun dzu iyalin, sai seno? Sopoq dengan mame saq sanget siq njagaq diq, tersembunyi. Ndeq doang wah becerite tentang ndeq naraq kelor leq balen. Ndeq wah doang becerite tentang aku sanget siq kesusah, ndeq wah. Siq njagaq diq. Walaupun saq lueq tanggungan. Sai nu? Rajulun masturun dzu iyalin, sopoq dengan mame saq tetep pelihara diq, ndeq doang mele teketaon siq dengan. Berembe kebeleq penyusah, berembe kelueq tanggung jawab, berembe kelueq bijan, laguq tetep keluarga seno terpelihara, ndeq wah ndeq mauq mangan. Dzu iyalin, dengan seno lueq anak. Ya, pesan Baginda Rasul. Muta'affifun, dia memilih, dia memelihara dirinya. Ndeq wah lalo ngendeng, ndeq wah lalo pesusah dengan, ndeq wah lalo pete boyaq menyebabkan ya ndeq saq tekasihani siq dengan, ndeq wah, ia menjaga. Qani'un bil yasiri minad dunya. Dia merasa puas apa saq wah tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitan tentang irup leq dunia. Yadkhulu alaihim dahikan. Anden sugun oleq bale seno, tinggalin senine anak dalam keadaan senang. Dalam bahasa Arab niki dahikan niki leleq kene, artinya senang. Terus, wa yakhruju minhum dahikan, uleq saq wah lalo bekuli, uleq saq wah lalo jok bangket, uleq saq wah lalo mbe lelo merantau, uleq dalam keadaan senang. Fawalladzi nafsi biyadihi, sampai basa Baginda Rasulullah, demi jiwaku yang berada di kekuasaan Allah, ya basa. Innahum humul hajjunal ghazuna fi sabilillahi azza wa jalla. Lamun yen dan dengan-dengan maraq menu model, semakan dan pegawean saq betanggung jawab leq keluarga, lalo pete boyaq rezeki, lalo kelemaq uleq peteng. Ya, siq bertanggung jawab, lalo pete boyaq senine anak rezeki, humul hajjunal ghazu. Entebing pahala, maraq beleq pahala dengan berhaji dait milu perang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlalu tuntut rezeki jalan saq halal, jamaah, nilai pahala tentu laguq dengan niat yang bagus. Niat karena Allah, jari lalo pete boyaqang senine anak rezeki, ya jari sangunte ibadah. Angkaq setiap des apa jamun de jujuk talet, jamaah. Eleq bangket, eleq bale, side beniat ade desan ndeq petok pahalan. Beniat, oh, aku anden te lowong, anden te apa, tetep tebeniat, ye jari sangun ke ibadah. Terlebih-lebih side beniat, mudah-mudahan kebau lalo jok Mekah, unin. Talet sebie, talet kelende, talet napi jamun tetalet. Lamun teniatang untuk ibadah, itulah yang akan bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden sandeq putus, aden sandeq sia-sia. Anden ndeq ite rezekiang, saq lain berezeki. Talet lolong kayu, wah, ndeq ye jari ajah kebiane. Ndeq kebea talet paoq. Masih juaq ndeq kuah merasa, ndaq de bebase maraq nike. De berniat napi saq mun de jujut talet niki adeq saq temanfaatang isiq dengan lain. Anden ndeq mauq dengan lain pade manusiaq niki, kemilit kemalat mauq. Bagi talet de jamaah. Mun de paran de beli lalo pahale talet bagi, pokon barang saq bebuaq bermanfaat. Silaq bae. Talet bagi, de tuah niatang ti tadi saq aku doang yang mauq. Teriq bagi dengan lain embun, ye jari sadakah. Masak empun ti, de tuah sesarit lalo, bisi bukan, nie ngepe rezeki, tebeniat, ye wah rezeki nie. Dende de ngerumun ngeremen. Kelelah karan talet de punti, jangke bisa rezeki bukan. Rezeki nie, ade ite mauq pahala, oh, ite besedekah, jok kemilit kemalat. No. Ya, puasa tetep bernilai ibadah. Nah, niki ruen uleq lalon tetap diberikan pahala seperti pahala orang haji dan pahala seperti orang yang pergi perang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sia-sia, laguq tentu disertai dengan niat. Lamun te lalo beniat lalo mengkuliq siq te lalo bermegah-megahan jaq dose jari. Daraq gunan. Tetu te mauq rezeki no laguq ndeq barokah. Nah. Hadis yang ke-746. Tuba liman tawadha'a fi ghairi manqasah. Alangkah beruntung dengan-dengan saq tawadhu, rendah diri, laguq ndeq merendahkan diri, ya kan. Artin rendah hati, laguq ndeq merendahkan dirinya. Wa dhalla fi nafsihi min ghairi maskanah. Dia merendahkan diri, tapi ia tidak menjadi orang hina. Wa anfaqa min malin jama'ahu fi ghairi maksiatin. Dait termasuk dengan beruntung apabila dengan berinfak, menafkahkan sebagian rizki saq wah kumpulang bertahun-tahun, mu rizki senu rizki halal, ndeq mauq langan maksiat. Ini termasuk dengan beruntung, bahasan Baginda Rasul. Bersedekah, berinfak, beramal jariah, eleq mun araq harta benda saq araq nilai lebih, bau mpiaq, sisen saq ye jari sangun, dia berinfak dengan harta benda yang tidak didapatkan dari maksiat. Termasuk dengan beruntung, bahasan Baginda Rasul. Wa khalata ahlal fiqhi wal hikmah. Dait dengan-dengan saq termasuk dengan beruntung, dengan saq girang patuh kance dengan alim, dengan ahli fikih, dengan ahli hikmah. Kembe ampun termasuk dengan beruntung girang bergaul kance dengan soleh, dengan ahli fikih, dengan ahli hikmah, dia akan semakin baik agamanya. Mun te bergaul kance dengan pecu, tentu ndeq mungkin te tiraq ojok nu salaq. Silaq bae, ye akan isin. Anden te ndeq langsung jari dengan pecu, laguq tetep te bergaul kance dengan soleh, dengan alim, sedikit tidak, lama-kelamaan kita akan menjadi orang baik. Ya ampun, araq pepatah mengatakan istilah, lamun dengan patuh rapet kance dengan dagang minyak sengeh, walaupun saq ndeq beli minyak sengeh senu, laguq sedikit tidak mauq tembun. Mauq tepercik isiq embun senu. Milun tesengeh. Semenuan juaq lamun tegirang bergaul kance dengan tukang pande besi, walaupun saq ndeq milu ite begawean, milun tepanas. Aran dengan ike lo mande. Mutun toto ngongoq. Milun kance nie walaupun saq ndeq milu begawean, sedikit tidak milun tepanas. Nan ulah binan dengan saq bergaul kance dengan saq jahat. Walaupun saq ndeq milu gawe nu jahat, laguq ie kance te bergaul, sedikit tidak lama-kelamaan dia akan sama dengan perbuatan orang. Semenuan juaq, lamun te bergaul kance dengan alim soleh, dengan pecu-pecu, tentu walaupun saq awal te ndeq tepecu, ngoneq-ngoneq te ie jari dengan pecu. Te bergaul kance dengan saq tiep waktu ndeq nuah doang, ndeq dateng sujud sembahyang ojok masjid, ojok musala. Ngoneq-ngoneq nane ndeq mele, tet lo berjamaah, au, jika keremis, misal uni, remis doang cara nane. Jika remis uni, upiran bae suci. Demen araq waktu asar, sila lalu berjamaah, nggih. Laguq ngoneq, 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 nurut. Ngoneq, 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 nurut. Jarin tede, milun de jarin kan. Ada jano tiraq bergaul kance dengan saq solah. Nah niki, mudah-mudahan selapuq niki, insyaallah mudah-mudahan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala leq segala macam tingkah laku perbuatan kance dengan-dengan saq ahli fikih dan ahli hikmah. Wa rahima ahlaz zulli wal maskanah. Orang-orang yang memiliki kasih sayang, rahima ahlaz zulli, yakni orang-orang yang menyayangi dengan-dengan saq kekurangan leq ite. Muni leq dalam hadis niki orang yang rendah dan hina. Dengan pekir, dengan miskin, dengan ndeq naraq, laguq tetep kita memiliki sifat kasih sayang. Nah. Tuba liman zallat nafsuhu, alangkah beruntung orang-orang yang merendahkan dirinya. Wa taba kasbuhu, beruntung endah dengan-dengan saq pete boyaq rezeki dengan jalan halal. Wa hasunat sariratuhu, dengan saq bedoe ate angen solah. Ndeq nuah jari dengan pendendam. Solah. Ete pemeno, pemeni, ete sakiti, tetep doang sabar. Solah doang angen. Dan niki termasuk dengan beruntung basen Baginda Rasul. Wa karumat alaniyah. Dait dengan saq memiliki kekaromahan, kemuliaan secara terang-terang. Keistimewaan secara terang-terang. Wa azala anin nasi syarruhu. No. Endah termasuk dengan beruntung, ndeq doang mele syarat sebab dose saq mung gawe siq nie, ndeq doang mele dengan lain ndeq milu berdose isiq. Masih araq dikatakan beruntung, meni kenan jamaah. Ain jano lenge jangan, an lenge perbuatan. Laguq perbuatan dose saq mung gawe no, ndeq doang mele libatang dengan. Contoh, kan sering, ternyata araq masih maling saq berakhlak. Mbe ye maling saq tindih. Ndeq nuah doang mele maling lamun leq dalem gubuk. Ye sing jaga. Tu luah lime mele tao ni. Dede doang sedaq gubuk tu. Ndeq no, ande ne gawe maksiat, ndeq doang gawe maksiat tu leq gubuk gempeng nenu. Tu luah lain. Ndeq doang mele, eaq syarat sebab dose salaq saq mung gawe siq nie, dengan lain milu kena. Ye selalu jaga diri. Laguq tentu, nggih, tentu artinya niki, bila perlu dose salaq seno, aruntat tobat, julu mati dede teketaon siq dengan. Tobat, ane pelih ke seno ketobat. Ndaq doang, dengan lain milu kebabit isiq pegawean. Tuba liman amila bi ilmihi. Alangkah beruntung dengan saq bedoe ilmu, mun amalang ilmu seno. Angkaq dende pelit jamaah bini. Ilmu lowong, mangkin lamun kanak mangkin ibu ndaraq tao lowong. Ndaraq. Angkaq ngone-ngone nje side tegenti siq mesin. Perlu ntajahang, lamun laeq, coba leq zaman pelungguh sami jari kanak, apa isiq pedare papuq, pedare baloq. Dengah kenten, ikuting kenten, ade saq tao dait onos lampak nain dengan. Tetun. Laeq lamun ndeqman, jamaah bini lamun ndeqman tao mataq kance lowong ndeqman tebeng lalo merariq. Ya kan? Tao ke lowong julu, tao ke mataq julu. Nah, niki ilmun dengan toaq, ie mun ajahang leq bije jarin, ie jari sengun, ie jari bekal untuk mengarungi bahtera kehidupan berumah tangga. Tetu, tao. Laguq lamun kanak nane, mun ie uni tebecerite, aduh laeq. Wah. Angkaq ie mutang coba perhatian. Anu remeh temeh atau Jamaah laki endah. Mun dengan toaq laeq tajahang tebelembah. Tajahang tepiaq regang. Tajahang tepiaq kise. Mun care nane, sai ne tao piaq kise, sai tao piaq pelembah. Mulai yen tetajahang. Oh, ni kenang anak. Nah, iye aran pelajaran irup aran eno oleh dengan toaq ten. Laguq kanak nane ja, ya Allah. Mungkin karena zaman silaq. Zaman. Zaman. Dan niki lamun tao amalang ilmu yang berguna niki termasuk dengan-dengan saq beruntung. Wa anfaqal fadla min malihi. Endah termasuk dengan beruntung dengan saq berimpak, bersedekah dengan kelebihan rezeki yang peroleh. Ya, mau tenyumbang jok masjid, nyumbang jok madrasah, beng anak yatim, beng dengan fakir miskin, ya kena. Wa amsaka fadla min qaulihi. Dait dengan saq beruntung endah, dengan saq jagaq unikanan dendeq sugulang uni saq berlebihan. Ketika tegirang sugulang uni secara berlebihan menimbulkan mudarat, dosa jari. Mun ndeq perlu, dendeq sugulang. Dait lamun ndeq araq manfaatang, telen wah. Lamun kadang-kadang jari mudarat, telen wah. Daripada ne jari mudarat. Lamun ndeq tao beruni saq solah-solah. Pada dait dengan saq beleq gati pahalan de jamaah. Saq simpen unin dengan ndeq temele lalo sampeang. Lagi enakan mudarat. Dendeq ite jari provokator. Eh, meni na unin tekena si ilok baruq meni. Ndaq. Adu domba unin teparan. Laguq ande tedengah nie nunu salaq unin. Ni, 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 telen. Dendeq sugulang, dendeq sampeang. Enten de saq tetep jaga rahasia saq kire-kire mudarat ojok dengan lain ni pahala beleq lalo. Dait ie taon dengan kanggo berugung. Lenge unin dengan senu, solah unin tenyampeang. Ie aran dengan mengakor unin teparan, matuhang. Eh, tepapaq luaq kan. Laguq bareh teketuan, oh, ndeq maraq menu. Solah. Melet lalo bedait uni padahal dengan ndeq nie. Mubareh tu lain temalik ni. Ape uni tekena? Melet bedait. Kan anu jari, solah jari. Oh, wau, salam kemenah. Nah, menah sering sampeang salam jawab, solah jari. Nah, ye ampun ndaq doang sampeang, ape istilah lamun bahasa dengan toaq, pisune, nggih. Ndaq lamun araq unikan saq jari pisune, ndaq girang sampeang. Nah, niki. Ye ampun kena, wa amsikal fadla min qaulihi, dengan saq jagaq unikanan, ndaq ngesugulang unikanan saq berlebih-lebihan. Hadis yang ke-747. Tuba liman syaghalahu aibahu wa an uyubin nas. Alangkah beruntung dengan saq sibuk isiq dose salaq mesaq, ndeq nuah sibuk isiq dose salaq dengan lain. Beruntung. Ane, goyo kaling ke lalo telik-telik keruan dose salaq dengan dose, kebae ndeq kebau siq kanu. Nah, ie kene nene. Ite sibuk isiq dose salaq ite, wah. Dendeq tegirang lalo telik-telik dengan. Dendeq girang lalo pete-pete salaq batur. Kan jaya ni. Ya senah ruan le dunia girang nganggur, enggan doang gawin pete-pete salaq batur. Dengan saq girang tukun serilangan kene. Dait ini doang yang membawa dosa. Liwat dengan mokohan, mbe je lai molen setiaq nu. Araq doang unin, padahal ndaraq wujud niat. Kurus sembatur, mbe ne lai teken listrik. Dait ini doang, ye ampun tebala lalo, girang nganggur leq serin langan. Dait ini ndeq telik-telik kesalahan batur. Kuat liwat, ye unin, kekuat liwat. Eh, ape bae nah? Yo, ndeq teketaon dengan apa ke kesibukan jage. Ye pun tebalaq, ndaq tegirang nganggur, serin ebu, serin langan. Nggih. Terus, Wa anfaqa fadla min malihi wa amsaka fadla min qaulih. No, malik kan. Malik baginda Rasul bebase, dengan beruntung no dengan saq bau siq nebeng emah dengan lain lamun araq rezeki lebih. Dait jaga din eleq segala macem unikan saq berlebih-lebihan. Wa wasi'athu sunnatu, dan dia merasa cukup dengan apa saq wah tadiang siq Rasulullah tentang sunnah-sunnah. Tesuruq tegawe sunnah-sunnah Rasul. Falam ya'dul, dia tidak menambah-nambahnya, anha ilal bid'ah, yakni melakukan perbuatan-perbuatan bid'ah yang bertentangan dengan ajaran Allah dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mungkin sampai niki juluq.